Chini bubagrani mwkhwng, abo ta kwlai sithwng. Chini bubagrani imang, bini mwkhang wng sithwng. Chini bubagrani mwkhwng, abo ta kwlai sithwng. Chini bubagrani imang, bini mwkhang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangkha. Chwng tini o jaga prai 11ta hai dabi no twiwi deputation rina thang tongo chini Hejamara block ni BDO ni thani. A dabi chwng actually CM, Chief Minister no dabi. Haiphano chwng tini block ni bisingtwi, BDO ni bisingtwi bono o dabi chwng pesh khainai. Chini dabi rok bising tongo je swkangni je VC election abo dakti khlainani. Hwnwi to High Court to order rijakno. Haiphano kwbangma tal bahana khaiwi abo khlaiya phano wngwi thang mano. Aboni bagwi chwng tini deputation ni bisingtwi abono dakti khlainani bagwi chwng chini memorandum bo rinai. Bono karibo chini amchaini Hejamara block ni under o je current, twi, lama, school rok tei hospital rok kaham khe cholinani bagwi chwng tini block ni BDO ni thani a dabi rok tini sanani chwng thangwi tongo. Tini o jaga lukurok Chini oro 21ta VC tongo Hejamara block ni under o. 21ta VC ni joto kamini lukurokno bongni jani jani je problem tongmani, a problem rokno twino tini o jaga deputation ri tongo. Tini chwng oro Hejamara RD block o Mukhyamantri ni uddeshe kaisa memorandum chwng yapharnai. O memorandum ni main no chini wngkha je dakti dakti village committee ni chongmari ma khainai. Rajya Sarkar High Court ni order mani tongmani yagulo phano tini borok o Bru displaced rokni ekta ojuhat phunugwi borok tini ichha khlaino tini taisa bongni borok baino High Court o taisa appeal khlaiwi Bru je resettlement rokni je voter list o bumung tisarinani bagwi borok kaisa sorojontro khaikha. Kintu omo to onek ageno khlai mankha mo. Tangwi khlai abo borok. Hwnkhe abono chwng tini oro dakti dakti khlaiwi, dakti dakti khlaiwi village committee chongmari khaina bagwi chwng tini number one chini demand. Tai kaisa hwnkhe tam nukjakha chwng BJP IPFT jut sorkar. Prottek sara Tripura ni prottek block o boroni chairman wngnai IPFT wngya khe BJP, wngya khe vice chairman wngnai BJP nai IPFT. Borok BSC ni mane block ni somosto borokni sujug subida sudu matro borokni, borokno nai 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 nini joto work order, joto scheme borok hai khe tongo. Chini monitoring committee abo Songbidan plus monitoring committee gothon khlaikha mane tamba abo to chini approved by TTADC government ni. ADC bo kaisa government ble. Hingke o ADC government ni chini bo to CO mane tamba IAS officer no ble, chief secretary bo IAS officer no ble. Hingke tangwi chini abono khai mani yang. Eboni bagwi abono mani rinani bagwi dakti dakti je kunu scheme chini monitoring committee ni kok no onusare mangnai. A jaga o village BSC chairman, vice chairman ichhagoto bhabe khlai manglak. Jodi borok hai khe khlai kha hwnkhe, kintu porinamo khub hamya wngnai. Omo hai khe chini pura ta elaka o pura nini NBCC road, NBCC lama, Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana lama, PW ni lama, prottek para oncholo belai kheno behal obostha. Abo dakti dakti khe khlaina bagwi chwng tini demand khlaio. Omo hai kheno nini yango thangnai di current bo haino. je chingkhari power oro agi tongmani state government ni Tripura State Electric, kintu tabuk tam nukjakha Fedco company. O Fedco company rok, o Fedco company rok tini bong yago naharmani pore chwng tam nukjakha je somoi moto gang fuse wng thangbo, transformer nosto wngbo, borok thik moto transformer tuni riya. Tamoni karon chini parani kwbangma bororok bill rimaya. Karon agi kunu bill ni kunu kagoj riya. A bill ni time to time par nogo nogo thangwi bill collection khlaiya. Jar karone kwbangma kami amchaino je current kwrwi tongo. Current kwrwi mane twi kwrwi. Agini hai kua khurui twi phailiya. Tabuk deep tubewell, mini deep tubewell ni uporo se current, twi. Abo kwrwi hwnkhe to twi bahai khe mannai ba. Aborok soho chwng 11 dopha dabi twi chwng tini Tipra Motha, YTF, TWF, chini Simna Block Committee ni ruajimung bai chwng tini oro block deputation no thang tongo. Omo paimani poreno chwng Surendra Nagar orthat Hejamara kwcham Higher Secondary School ni rwngnok khlao kaisa lukuthum panda wngnai. Aro chwng rajyo sorkarni je samung humungno twi nwng chwng kok salainai.